Les Davies, sgwar at bol! Dyna chi gol Gampus! Un cynnig oedd o'i angen, dim gobaith o gwbl i'r golwr. Callaway ydy hwn. O, na chi'r gyd Callaway, o, na chi gol wych! Wel, o ddim byd, Llanelli yn chwarae yn amynedd ar ochr y cwr Cosby, ond Jeff Callaway, bwled! Gibson at Price. Price yn rhoi di doed â ni ac yn rhyddhau Parkinson. Parkinson yn ffigio yn ôl at Gibson. Gibson! Yn rhwydo trydedd ar chwaraewr reolwr. Mae siŵr gen i'n sicrhau bod Prestatyn yn gorffen y penwythnos ar frig uwch cyngrair Cymru unwaith eto. Croesio da, cyfle da, Carol! On gol i Aberystwyth. Matty Collins yn creu, a Carol yn taro. Mae'n 2-0. Corey Thomas, y bas at Casey Thomas. Casey Thomas ar ergyd o chi gol! Gol hyfryd gan Casey Thomas! Dwi'n gwybod bod ni'n gynnar yn y mis, ond mi fyswn i'n synnu os na fydd hon a restr gol y mis Tachwedd. Chris Jones, Chris y Coch yn ei amgylchynu. Edrych am gymorth, wel dwi'n angen cymorth fan hyn. Chris Jones i'r seintiau newydd. Am gol, y seintiau ar y blaen. Gweld y golwr, oddi ar ei linell, dim gobeith. McCreesh, o cyffyrddiad hyfryd gan McCreesh. Dyma Casey Thomas. Thomas wan ta pas. Mae wedi gweld y rediad gan Nicky Palmer. Amser i'r rediad yn berffaith. Mae'n 2-0 i Gaerfyrddin. Dyn nhw'n methu credu'r peth. Oedd y bas yna yn ardderchog. Doedd o ddim yn cam sefyll. 2-0 i'r ymwelwyr. Lee Owens yn ffigio'r naill ffordd ar llall ac yn rhydd ar ymyl y cwrt. Mae Wen Riley yn sgorio i roi Airbus ar y blaen. Riley, wel, yn ei cholbio i heibio Burnett.